Azul fell-awen s umata ass-agi srid seg Iwaḍiyen. Ay acki-t, mi ara d-temlileḍ akka les abonnés-inek, ferḥeɣ nezzeh ass-agi imi d-mlaleɣ Ɛmer Xuǧa Farida. Ula nettat d yiwet n tselmadt n tmaziɣt akka yebbaḥen. Mlaleɣ-tt-id ass-agi deg Iwaḍiyen. Azul a Farida. Azul a Tamaziɣt Musawi, mreḥba yes-m ar dagi ɣur-neɣ la région Iwaḍiyen. Amni ɛla slama-inem, s kemm, s twacult-inem. Ula d nekkini ferḥeɣ aṭas mi d-nemlal ass-agi nekk d Tmaziɣt Musawi, imi tamussni-nneɣ tella teqqim kan niqal di Facebook. Ass-agi nemlal-d nekk d Tmaziɣt Musawi dagi deg gala-agi Solidarité deg Iwaḍiyen. Am d-iniɣ ferḥeɣ aṭas ula d nekkini, ncallah d tamussni-nneɣ ad tdum. Ncallah ad aɣ-yezdi wayen yelhan. D tamaziɣt tabaḥant ula d nettat. Tanemmirt-im d tameqqrant. Tanemmirt Farida, akka d-nenna, le plaisir est partagé. Mi ara d-temlileḍ akka lɣaci yessawalen taqbaylit, mi ara d-tiniḍ taqbaylit, kemm teẓriḍ, nekk ẓriɣ d acu-tt, d imdanen yettazzalen ɣef tutlayt, s teɣzi leɛmer-im. Ferḥeɣ aṭas, nniɣ-d imi d-mlaleɣ Farida d waṭas nniḍen dagi deg Iwaḍiyen. Leqbayel d Imaziɣen ad qqimen i lebda d atmaten. Tanemmirt-nwen. Bye bye. Tanemmirt-im a Tamaziɣt Musawi. Ncallah ad d-nemlil tignatin igerrzen akter n tigad-agi. Ssarameɣ ad d-nemlil di lferḥ ass nniḍen. Ǧǧiɣ-kem di lehna.